פיין, אונז האלט מיר דא מלכים ב', פרק י ז. שכוח ארי פאר די טיי. Okay. לאמיר גיין. So אונז האלט מיר דא פרק י ז. מלכים ב' י ז איז זייער א וויכטיגע יסודיות'דיגע פרק. זייער א sad פרק. זייער א unique פרק דארף מען זאגן. ס'איז באמת unique, ס'איז unique ווייל איך קען נאר געדענקן נאך איין אזא פרק אין גאנץ אין די ערשטע אין נביאים הראשונים. Meaning, ס'דא אזוי. לאמיר ערשט זען די אנהייב נאכדעם וועלן מיר זיך אפשטעלן. בשנת שתים עשרה לאחז מלך יהודה מלך הושע בן אלה בשומרון על ישראל תשע שנים. So אונז ווייסן מיר שוין מ'גייט זיך קיינמאל נישט אפשטעלן אויף די יארן ווייל די יארן שטימען קיינמאל נישט. און דאס איז אייביג יעדע מאל מ'שטייט בשנת פלוני צו עפעס זאגט רשי פארוואס עס שטימט נישט און מ'דארף לערנען אהין און מ'דארף לערנען אזוי. מ'גייט דארפן מאכן at least איינס אדער צוויי שיעורים אמאל אדורכגיין אלע יארן און זען ווי אזוי זיי align ען און ווי אזוי נישט ווייל יעדע מאל ס'איז דא א יאר איז עס צריך עיון. So אונז גיימער גיין ווייטער. יעצט די הושע בן אלה האבן אונז שוין געזעהן האט assassinated וועם? פקח בן רמליהו. Okay? So איך האב געזאגט אז איך וויל רעדן אביסל פון אשור. So די זאך מיט אשור איז אזוי. אשור, אשור איז דא געווארן א גרויסע player יעצט. פארוואס? ווייל ווייל אחז, אחז האט געהאט pressure פון שני, פון אזוי, פון מלך ארם, רצין מלך ארם און פקח בן רמליהו מלך ישראל. זיי ביידע זענען געקומען, זיי זיי האבן געמאכט צרות פאר אחז, זיי האבן אים besieged. אחז האט נישט געהאט קיין גרויס אמונה בטחון אין ישעי' הנביא, און אחז איז געגאנגען רופן תגלת פלאסר זאל קומען דא אריין זיין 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 ally, און נישט א ally עכט, ער האט זיך אונטערטעניגט אונטער אים. יעצט אזוי, אין די history פון אשור איז דא, פון די תקופה פון אחאב בערך אין תנך, קען מען שוין טרעפן outside sources וואס וועלן רעדן וועגן די events וואס איז געשען אין תנך. So, יציאת מצרים, די אלע זאכן איז unfortunately נישט דא קיין records פון פון anyone contemporaries וואס האבן געשריבן וועגן דעם, און נארמאל ווען דו האסט האסט ווען דו האסט די אנדערע זייט שרייבן וועגן דעם, it can shed a lot of light אויף וואס גייט פאר, ווייל אזוי ווי אונז האבן געזען, ספר מלכים געבט דיך וואס אונז דארפן מיר וויסן וואס א נבואה צריכה לדורות, אבער ער גיבט דיך זייער א limited picture, אזוי ווי אונז האבן געזען אסאך מאל, אונז האבן בכלל נישט פארשטאנען וואס ספר מלכים זאגט, און מען דארף גיין טרעפן די פארלוירענע pieces אין ישעיה און דברי הימים און ירמי' און פארשידענע אנדערע פלעצער באהאלטן זיך יעצט גראדע די פרק למשל, ספר הושע, so ס'איז confusing, די מלך הייסט הושע און די נביא הייסט הושע, אבער הושע בן בארי די נביא, ער איז די נביא פון אין די תקופה, ער איז די נביא אין די תקופה, ער איז א נביא על ישראל, די מלך הייסט, און ער רעדט ממש פון די events וואס ווערן described אין די פרק, אין הושע פרק י ב ממש ממש רעדט ער פון די מעשה, כ'וועל באלד ווען מ'וועט אנקומען די פסוק וועל איך זאגן אינעווענדיג, אבער so ס'דא. אה, so, so, דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. So וועגן דעם איז אסאך מאל פעלט אונז כל מיני details וואס אונז האמיר נישט דאס, און חזל קומען און חזל פילן אריין מיט דרש'נען די פסוקים און זאכן וואס זיי האבן א מסורה און זאכן וואס זיי זאגן על פי ווי זיי דרש'נען די פסוקים. אבער למעשה א געוואלדיגע resource איז ווען דו האסט איינער וואס איז געווען דארט בשעת מעשה, און בפרט אויב ער איז you know, איינער וואס איז important צו די מעשה, געבט דיך די אנדערע האלב. אונז האבן געזען א דוגמא פאר דעם אין די מצבה פון מעשא מלך מואב. האבן אונז געזען אז ס'איז דא א מלחמה וואס איז described, און מען האט א מענטש וואס איז דערמאנט אין תנך, אין ספר מלכים, און מען האט געטראפן זיין פערספעקטיוו אויף די מעשה. ס'איז גראדע דא פון בלעם, איז דא, ס'איז דא עפעס א זאך וואס מען האט געטראפן פון איינער וואס חתמ'ט זיך אונטער בלעם בן בעור א גאנצע tablet. So ס'איז דא אפשר פון בלעם אויכעט. על כל פנים. לאו דווקא ס'איז פון אים, איך ווייס, יא, authentic איז עס, די שאלה איז נאר פון וועם. יעצט, יעצט אזוי, מ'דארף אבער זיין זייער cautious ווען מ ווען מ'נוצט די sources, ווייל ערשטנס, זיי זענען מלא אג'ענדע, דאס איז פשוט, meaning דו נעמסט די כתבים פון א קעניג, און בפרט אין יענע צייטן, א קעניג איז ארויס אויף מלחמה, האט ער געדארפט די PR מאשין, האט מען געדארפט fuel ן די PR מאשין, און איז דא א געוואלד פון פראפאגאנדע. so יעדע מלחמה האט מען געוואנען, און יעדע מלחמה האט מען געוואנען מיט א tremendous success, און גראדע די אשורים זענען unique אין אז זיי זענען proud פון זייער רשעות. meaning זיי זאלן דיך זאגן וויפיל babies זיי האבן געהארגעט, ווי זיי האבן צושמעטערט מענטשנ'ס קעפ, זיי זאלן דיך עס זאגן אין great detail, און און זיי האבן עס געשריבן אויף די ווענט פון זייערע פאלאצן, they were very proud of it. so דאס איז גראדע נישט, דאס איז extraordinary. על כל פנים, אין די תקופה איז דא שוין גאנץ אסאך, ס'איז דא tablets, ס'איז דא records, ס'איז דא libraries וואס מ'האט געטראפן פון די אשורים. so תגלת פלאסר איז געווען א ריזיגע קעניג. אשור איז געווען, געהאט א לאנגע history, ס'איז געהאט עליות און ירידות, תגלת פלאסר איז געווען בעצם די game changer דארט, תגלת פלאסר די third, ער איז די תגלת פלאסר וואס אונז רעדן מיר פון, ער האט ער האט יעדע מזרח מערב צפון דרום האט ער tremendously expanded אשור'ס territory, יעדע פלאץ ער האט מלחמה געהאט, ער האט געהאט מלחמות און ער האט עס expanded, און און ער איז זייער proud דערפון, ער רעדט דערפון אז ער איז ביי די געטער האבן אים אוועקגעשטעלט אז ער זאל expand ן זייער territory און he shows off ווי ער איז אלס געגאנגען, ער איז געגאנגען דארט ווי א קעניג פון אשור האט נאך קיינמאל נישט געסטעפט און ער איז געגאנגען זיך וואשן אין יענע river און איז געגאנגען זיך באדן אין יענע ים און ער איז און אנדערע, און דאס האט ער געטון אלס א basic סמכות, די אשורים האבן דאס געזען אלס די סמכות פון די קעניג אז ער דארף פארברייטערן די territory, א זאך וואס בעצם איז נישט מובן מאליו, meaning נישט יעדע קעניג האט aspiration, נישט ס'איז א קעניג, נישט יעדע קולטור האט די aspirations אז זיי מוזן גיין איבערנעמען די גאנצע וועלט, ס'דא מענטשן וואס האבן עס, ס'דא מענטשן וואס האבן עס נישט, ס'דא מענטשן זייער happy צו האבן זייער פלאץ, און זיי זאלן זיין independent און זיי זאלן זיין happy. אשור איז נישט אזוי. אין די קולטור פון אשור האבן זיי געמוזט expand ן. וועגן דעם תגלת פלאסר בעצם איז איז א נייע תקופה אין אשור'ס history און ער expand ט ממש אין אלע זייטן. און א חלק דערפון איז אז ער ווערט אריינגעברענגט אין ארץ ישראל דורך אחז מלך יהודה און ער ער נעמט גאנצע שטיקער פון פון ארץ ישראל און ארץ יהודה און ארץ פלשת, די גאנצע געגנט. יעצט אינטערסאנט איז אז תגלת פלאסר נעמט קרעדיט פארן הרג'נען פקח בן רמליהו. ער זאגט אז ער האט disposed of פון פקח און ער האט אוועקגעשטעלט הושע, ער רופט יעדעם ביים נאמען. ס'איז ממש די קלארע, ס'איז זייער אינטערסאנט אז אונז האבן, אבער למעשה דא אין נביא שטייט נישט אזוי, דא אין נביא איז, so again דאס איז א גוטע דוגמא פאר דעם, ער נעמט קרעדיט פאר עפעס וואס האט לכאורה נישט קיין, לאו דווקא ער איז directly connected מיט דעם, אבער דאס קען זיין, הושע למשל מאכט א conspiracy, ווי האט ער די כח צו מאכן א conspiracy? פיין, קען זיין טאקע האט ער האט clout פון תגלת פלאסר whatever it is. על כל פנים, די אשורים זענען דא זייער involved, די אשורים האבן ריזיגע ambitions, און דאס האבן אונז שוין געזען אז די אשורים האבן א מהלך פון social engineering אז זיי אז זיי זיי רוקן ארום מענטשן. פיין. גייען מיר צוריק צו אונזער הושע. הושע בן אלה איז קעניג אין שומרון, אונז האבן שוין געזאגט אז הושע בן בארי איז די נביא דעמאלטס איז זיין נביא אויכעט. יעצט ויעש הרע בעיני ה', וואס דאס איז expected. ס'איז expected אז א מלך ישראל זאל טון רע בעיני השם, אזוי שטייט אויף יעדע איינציגסטע מלך ישראל אז ער האט געטון רע בעיני השם, און אויף יעדע איינציגסטע מלך ישראל שטייט אויך אז ער האט געטון רע בעיני השם אזוי ווי ירבעם בן נבט. די איינציגסטע וואס נישט איז הושע בן אלה. הושע בן אלה, די נ"ך גייט, די נביא goes out of his way to say, רק לא כמלכי ישראל אשר היו לפניו. so ער איז שלעכט, אבער ער איז נישט אזוי שלעכט. so יעדער איינער איז זייער שלעכט, ער איז עפעס נישט געפערליך terribly שלעכט. וואס דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. especially ווייל אויב איז ער נישט אזוי שלעכט, איז פארוואס גייט געשען וואס גייט געשען? אבער מ'ווייסט דאך נאכנישט וואס גייט געשען, so מ'דארף לערנען ווייטער. ניין, ס'איז א גרויסע חילוק. ווייל ווייל דאס אז איינער איז נישט בסדר, שמעני, פיין. ער איז רע. יעשה רע בעיני השם. אבער נאכדעם איז דא ירבעם בן נבט שלעכט. דאס איז חוטא ומחטיא את הרבים. און חזל לערנען אז דאס איז בעיקר די נקודה אז די אידן stop ן די אידן פון ארויפגיין קיין ירושלים. דאס איז געווען ירבעם'ס עגלים. חזל לערנען אז דאס מיינט אז ער האט אוועקגענומען די עגלים פון ירבעם בן נבט. איז איז meaning ווייל אויב נישט וואס זאגסטו אז רק לא כמלכי ישראל שהיו לפניו? מיט וואס איז יעדער געווען רע לפניו? so ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען אחאב און זיין משפחה וואס זיי זענען געווען עובדי הבעל, אבער נישט יעדער איז געווען עובדי הבעל. איז קענסט איז וואס הייסט רק לא כמלכי ישראל שהיו לפניו? זאגן חזל וואס איז די common denominator פון אלע מלכי ישראל לפניו? דאס איז אז ס'איז געווען עגלים. איז מוז מען זאגן אז הושע האט אוועקגענומען די עגלים, און יעצט לאט הושע גיין בעצם עולה רגל זיין קיין ארץ ישראל, קיין ירושלים צו די בית המקדש, און דאס איז א גרויסע חידוש. ס'איז א גרויסע חידוש ווייל ס'איז אינטערעסאנטע זאך אז ס'דא א מלך ישראל וואס איז נישט אזא גרויסע רשע. עליו, אויף אים'ן, אויף הושע בן אלה עלה שלמנאסר מלך אשור, ויהי לו הושע עבד וישב למנחה. So last we saw איז תגלת פלאסר געקומען, ער האט גענומען שטיקער פון ארץ ישראל און ער איז אהיים געגאנגען, און ער איז געגאנגען ווייל ער האט געהאט bigger fish to fry, ווייל ער איז געגאנגען צו רצין און ער איז געווען busy מסדר זיין דארט רצין מלך ארם. אבער למעשה האט נישט געהאט קיין presence אין ארץ ישראל. דא זעט מען אז ער האט יא געהאט, meaning שלמנאסר איז געקומען, און שלמנאסר, הושע איז געווען א puppet, איז געווען א puppet king, וואס הייסט אז וישב למנחה, אז ער דארף אים געבן, ער איז א vassal king הייסט עס, ער דארף אים געבן גרויסע taxes, ער דארף אים געבן דאס, און ער איז א puppet, יעדע זאך וואס אשור גייט זאגן, לאמיר זאגן אשור גייט מארגן ווילן פירן א מלחמה מיט ארם, קען ער שיקן צו הושע בן אלה, גיב מיך 10,000 soldiers, איז נישט דא קיין יא ניין, ווי אזוי האט אשור ווי אזוי האט אשור היינט א גרויסע army? ווי אזוי האט אשור היינט די power צו גיין קיין ארם און די דאס? ווייל אונז ווייסט מען אז ער איז געווען all over the globe, right? So ער האט פון פרס און מדי און בבל און יעדער אינצווישן האט ער ריזיגע armies, און אזוי געשעט עס, אזוי מאכן די מענטשן א גרויסע army. So הושע איז געווען אזא מין puppet king צו at the service פון שלמנאסר. אבער וימצא מלך אשור בהושע קשר, מלך אשור האט discovered אז הושע איז געווען sneaky און ער האט גע conspired, ער האט געהאלטן מיט מאכן עפעס א conspiracy, ער האט זיך געוואלט, ער האט געוואלט independence. וואס האט ער געטון? וואס איז געווען די conspiracy? אשר שלח מלכים אל סון מלך מצרים ולא העלה מנחה למלך אשור כשנה בשנה. So ס'איז געווען א יאר וואס ער שיקט נישט קיין מנחה, און יענע יאר וואס ער שיקט נישט קיין מנחה, פארוואס שיקט ער נישט קיין מנחה? איז מלך אשור האט גע gathered intel, און די intel זאגט אים אז ער שיקט דיך נישט קיין מנחה, דיין מנחה איז געגאנגען צו סון מלך מצרים, און זיי פלאנען עפעס, אין אנדערע ווערטער, ארץ ישראל איז א monkey in the middle, יא ארץ ישראל איז, דאס איז די די די, כ'האב אמאל געזען עפעס א joke, אז אז די אייבערשטער גיבט פאר אברהם אבינו, זעט אזא meme, אזוי די אייבערשטער גיבט אברהם אבינו ארץ ישראל, און אברהם אבינו פרעגט אים וואס איז ארץ ישראל? זאגט ער אים דו האסט דא אלעס, ס'איז דא א מדבר, ס'איז דא א כנרת, ס'איז דא בערג, ס'איז דא אלעס וואס דו קענסט טראכטן איז דא אין ארץ ישראל, ס'איז אזא פיצי פלאץ אדער חרמון אילת וואס דו ווילסט. So אברהם אבינו זאגט okay what's the catch? זאגט ער meet the neighbors. איז דאס איז די דאס איז די יסוד. איז ארץ ישראל למעשה די neighbors איז א איז א fundamental part פון די history פון פון די מעשה. ווייל די neighbors זענען דארט אלס אין אין די נביא'ס perspective זענען זיי דארט צו האלטן כלל ישראל אין טשעק אין א געוויסע וועג, right? So כלל ישראל איז ווען כלל ישראל behave ט נישט איז דעמאלטס גייען זיי ליידן פון איינע פון די חברה ארום, די פראבלעם איז אז ס'גייט צו א גלגל החוזר, ווייל די neighbors, א חלק פון די neighbors על כל פנים לאמיר זאגן אין ארץ ישראל זענען דארט וועגן די אידן האבן זיי נישט געהארגעט זיי האבן דארט געלאזט און די אידן דינען זייערע עבודה זרות און פון דעם מבואר אין די תורה. meaning, לאמיך אויסרעדן וואס איך מיין צו זאגן. ס'איז הפוך על הפוך בעצם. די וועג וויאזוי די נביא שטעלט אוועק כלל ישראל'ס relationship מיט זייער neighbors איז אזוי. ווען דו וועסט דינען די אייבערשטער, און דו ווערסט נישט נתפעל פון די הן עם לבדד ישכון ובגוים לא יתחשב וועסט טון וואס דו דארפסט טון, און דו וועסט נישט דינען דיינע neighbors עבודה זרות, דעמאלטס דארפסטו דיך נישט זארגן פון דיינע neighbors, דארפסט נישט קיין allies, דארפסט נישט קיין political allegiances, דו ביסט גוט. און און פארקערט, דייקא ווען דו גייסט מיינען אז דו ביסט שוואך און דו גייסט יא גיין, דו גייסט זיך וועלן געפעלן צום גוים, דו גייסט וועלן פילן נישט confident און דו גייסט גיין צו אשור און דו גייסט גיין קיין מצרים און דו גייסט גיין צו צו די כנענים און דו גייסט דיך לערנען פון זייער עבודה זרות און דו גייסט זיי נאכמאכן, גייסט זיי נאכטון, איז דעמאלטס גייסטו גייסטו ווערן basically משועבד אונטער די סיסטעם פון טבע, און דארט גייסטו automatically suffer ן. So basically כלל ישראל'ס relationship מיט זייערע neighbors איז אז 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 זיי זענען sandwiched אינצווישן אסאך powerful entities בדרך כלל פאר רוב פון זייער history. יא, so למשל יעצט איז עס אשור פון אויבן און מצרים פון אונטן, ס'איז אייביג מצרים פון אונטן, אבער ס'איז אדער אשור אדער אשור, ארם, און בבל, whoever ס'איז וואס קומט פון צפון, און דרום האסטו אייביג מצרים, און דאס איז די דאס איז די דאס, על כל פנים. איז וועגן דעם וואס געשעט איז אזוי, ער האט א יד אחת מיט אשור, יא, מיניק האט א יד אחת, בהכרח, so ער איז א עבד כאילו פאר מלך אשור, און יעצט ער וויל זיך אפשאקלען, איז ווי אזוי גייט מען, גייט מען מיט די אנדערע team און אונז ביידע קעגן מיר אים, right דאס איז די פלאן. ויעל מלך אשור, אה, איז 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 וימצא מלך אשור בהושע קשר שלח מלכים אל סון מלך מצרים ולא העלה מנחה למלך אשור כשנה בשנה, ויעצרהו מלך אשור ויתרהו בית הכלא. So somehow האט מלך אשור אריין געבאמפט אין הושע, נישט אין שומרון, so ערגעץ אין, so לכאורה, כ'מיין, אונז דארף מיר דא אביסל אריינפילן די blanks. ס'איז לכאורה מען דארף אריינפילן די blanks אזוי, הושע האט געהערט אז ער האט געהערט, און ממילא איז ער אים געגאנגען איבערבעטן. יא, יעצט וואס איז געשען מיט זיין יונגער? האט אים arrested, האט אים אריינגעלייגט אין תפיסה. ווייל ס'איז מבואר אין די פסוקים לכאורה אז דאס איז נישט געווען אין שומרון. ווייל מ'וועט זען יעצט די נעקסטע פסוק איז ויעל מלך אשור בכל הארץ ויעל שומרון ויצר את שלש שנים. so שומרון איז געווען secure, meaning שומרון איז האט געקענט בייסטענדן א siege פון 3 יאר. so שומרון איז א solid שטאט. so שלמנאסר האט נישט ארויסגענומען הושע פון שומרון. so basically וואס דא געשען איז אז שלמנאסר האט באגעגנט הושע ערגעץ, און ער האט אים גענומען קיין אשור אין תפיסה, און ער האט געגאנגען besiege ן שומרון, ס'איז גענומען 3 יאר, און ס'איז גענומען 3 יאר, meaning זיי האבן אנגעהאלטן פאר 3 יאר. יעצט בשנת התשיעית להושע, לקד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה. so, ultimately איז שומרון געפאלן, און ער האט גענומען כלל ישראל אין גלות קיין אשור, ויושב אותם בחלח ובחבור נהר גוזן וערי מדי. so, ערשטנס איז די records פון די מלכי אשור זאגן איז אזוי, שלמנאסר כמעט האט נישט survived אין די records, meaning ער איז נישט קיין מאן דאמר בכלל, ער איז געווען קעניג זייער זייער קורץ, 5 יאר איז ער געווען קעניג. ס'איז מבואר דארט לכאורה אז די process פון הושע זיין א עבד פאר שלמנאסר האט זיך לכאורה אנגעהויבן אין די תקופה פון שלמנאסר, און ס'האט זיך געענדיגט ביי די שלמנאסר לכאורה קיינער ווייסט נישט ווי אזוי ער איז געשטארבן, און דער וואס האט אים איבערגענומען איז נישט געווען זיין זון, ער איז געווען, ער האט געהייסן סרגון די second, ער ווערט אויך דערמאנט, ער ווערט דערמאנט אין, ער ווערט דערמאנט אין נביא, ער ווערט דערמאנט אין ישעיה, איז דער סרגון האט, כ'ווייס נישט, ער איז נישט געווען זיין זון און ער איז געשטארבן פלוצלינג, so לאמיר assume ען אז ער האט אים assassinated, און ער האט איבערגענומען די, דער סרגון האט, ער נעמט credit פאר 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 כלל ישראל'ס גלות, ער יעדעם, איך האב געזען, איך האב אינדערהיים א א book וואס פון אלע tablets וואס זיי האבן געטראפן, so זיי זענען זייער fragmented, יא אסאך מאל איז עס זייער שווער די די, so ניין איך דארף נישט ליינען די actual tablets, זיי האבן עס טרענסקריפטעד אבער, און פארשטייט זיך translated, אבער ס'איז זייער fragmented, דאס איז אויך וועגן דעם ווען מ'ליינט די זאכן דארף מען זיין זייער careful, ווייל דו ווייסט נישט פונקטליך יעדע זאך, על כל פנים אבער, אבער ס'איז דא מסתם 10 tablets פון דער סרגון ווי ער רעדט דארט וועגן conquer ן שומרון, און און חרוב מאכן די גאנצע פלאץ, שיקן די עולם אין גלות, און ער שרייבט אין איין פלאץ ער האט גענומען די 27,000 עבדים, און און ער רעכנט אויס אלע שטעט דארט וואס ער האט וואס ער האט גע conquer ט, בקיצור, so סרגון נעמט credit פאר דעם, און און דא דא לכאורה שטייט אין די נביא אז אז ס'איז שלמנאסר, אבער בשנת התשיעית להושע שטייט נישט ווער, ויגל את ישראל אשורה שטייט נישט ווער ס'איז, so ס'קען זיין ס'איז געווען סרגון, און ס'איז נישט מוכרח אין די פסוקים אז ס'איז דווקא געווען שלמנאסר, און ממילא עס קען זיין כסדר, אדער ס'קען זיין אז סרגון איז געווען א general אין די army, און און ער האט נישט געוואלט געבן זיין קעניג credit פאר דעם, whatever it is. כלל ישראל געגאנגען אין גלות קיין אשור, ווי? חלח, חבור, נהר גוזן, און ערי מדי. ווי זענען די פלעצער? די עשרת השבטים. ווי זענען די עשרת השבטים געגאנגען אין גלות? אה, זייער simple. חלח, חבור, נהר גוזן, ערי מדי. ווי איז דאס? so לאמיר גיין צוריק צו וועגס. ערי מדי ווייסט מען ווי ס'איז. יא, מדי איז לעבן בבל. מדי איז קיינמאל נישט אוועקגעפאלן פון די map, און יעדער איינער, מ'האט אייביג געוואוסט ווי מדי איז. okay? מדי איז לעבן איראק און איראן, דארט איז איז מדי. נהר גוזן, חלח און חבור איז דא א גמרא, די גמרא זאגט יעדע פלאץ ווי זיי זענען, זיי זענען פארשידענע פלעצער לעבן בבל, ווי עס איז געווען גרויסע אידישע קהילות, אין די צייטן פון די גמרא על כל פנים, און די גמרא זענען די איז מייחס די זאכן צו פלעצער אין די געגנט פון בבל, אשור, גלייך לעבן אשור, ממש ווי אשור וואלט געווען, אפשר אין Turkey, געוויסע פלעצער זענען אין Turkey היינט, די אידן אין בוכארא האבן א מסורה 1000 יאר at least אז זיי זענען די עשרת פון די עשרת השבטים, און נהר גוזן איז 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 לעבן בוכארא. וועלכע river נהר גוזן איז? איך ווייס נישט. זיי זענען, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט זיי האבן א מסורה וועלכע שבט זיי זענען, אבער איך ווייס אז אז זיי האבן אזא מסורה. יעצט, אין נביא און אין חזל, איך פון תלמוד בבלי, ווערט נישט דערמאנט, the best of my knowledge, ווערט נישט דערמאנט די סמבטיון. סמבטיון ווערט אבער דערמאנט אין מדרשים, so ס'איז דא אז יעדער איינער ווייסט אז זיי זענען געגאנגען אין די אנדערע זייט פון נהר סמבטיון. איך האב נישט information וועגן נהר סמבטיון. די איינציגע זאך וואס איך ווייס וועגן נהר סמבטיון איז אז אריסטאטל דערמאנט סמבטיון, ס'איז מורא'דיג funny, אז ס'איז דא א river וואס הייסט סמבט און ס'ווארפט שטיינער איינמאל א וואך אויף שבת. אזוי דאס ניין. so so פשטות האט ער עס געהערט פון א איד, סמבט, סמבט איז א אידישע ווארט, יא? meaning אזוי ווייסטו וואס סמבטיון מיינט אויכעט. פשטות סמבט איז פון שבת, יא דאס איז די idea דא. על כל פנים, אבער איך ווייס זיכער זיכער נישט ווי די אנדערע זייט פון סמבטיון איז. אבער על כל פנים לויט די בבלי זענען די עשרת השבטים געגאנגען אין גלות און זענען נישט געגאנגען ווייט, זענען געגאנגען לעבן אשור אין די פארשידענע פלעצער, דארט זענען זיי געגאנגען און זיי זענען געווארן assimilated. די מחלוקת אין די גמרא אויב עשרת השבטים גייען צוריק קומען אדער נישט צוריק קומען איז די משמעות על כל פנים איז אז זיי זענען זיי זענען געווארן assimilated, זיי זענען פארלוירן געווארן, על כל פנים א חלק דערפון זענען זיכער פארלוירן געווארן, און ממילא די שאלה איז צו נאר די אידן וואס מ'ווייסט זיי זענען אידן גייען צוריק קומען, אבער על כל פנים איז א גרויסע מחלוקת אין תנאים אמוראים אויב די עשרת השבטים גייען ultimately eventually צוריק קומען, אבער דאס איז די גלות פון די עשרת השבטים, מ'דארף פארשטיין ווען מ'רעדט פון די עשרת השבטים רעדט מען פון רוב פון כלל ישראל, meaning די vast majority פון כלל ישראל, eighty ninety percent פון כלל ישראל איז פאר plain פארלוירן געווארן, ס'איז ס'איז א holocaust, יא meaning ס'איז ס'איז נישט פשט אז אז זיי זענען געגאנגען אין גלות, ס'איז נישט זיי, ס'איז אונז, אכציג, פינף און אכציג פראצענט פון אונז איז פארלוירן געווארן. און ס'איז אזא harsh reality אז דא קומט א דרשה אין די פסוקים וואס איך זאג כמעט די איינציגסטע אנדערע פלאץ וואס איך, וואס וואס באדערט דיך די גאנצע צייט? אפשר דארף מען עס טייטלען פון אונטן. so די איינציגסטע אנדערע פלאץ וואס איך ליגט מיך וואס איך געדענק, meaning אזוי, ס'איז דא נביאים ראשונים און נביאים אחרונים. יעצט נישט עכט דא אזא חלוקה, אבער ס'איז א arbitrary חלוקה, דאס מיינט אז ס'דא די נביאים ראשונים איז basically די narrative פון כלל ישראל פון ווען זיי זענען אריינגעקומען קיין ארץ ישראל ביז זענען זיי ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל. ס'הייבט זיך אן ויהי אחרי מות משה עבד השם, ס'ענדיגט זיך ביי די גלות, די end פון ספר מלכים, אונז גיימיר אנקומען דארט נאך זעקס זיבן פרקים. ס'איז א span פון וויפיל יאר? כ'ווייס, טויזנט יאר בערך, לאמיר זאגן. בערך טויזנט יאר. מאך א חשבון. פון יציאת מצרים ביז בית ראשון איז געווען 480 יאר, בית ראשון איז געשטאנען נאך 420, 410 יאר, יא, 480 איז 800, 890, 890 minus 40 פון די מדבר איז 850, that's it, ביז דארט גייט ספר מלכים. ספר מלכים גייט basically 850 יאר. דאס איז די, דאס איז די, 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 די תקופה פון יעצט. so גלייך אנהייב די תקופה אין ספר שופטים, אנהייב ספר שופטים איז דא איז דא א הקדמה. און די הקדמה צו ספר שופטים איז אז אזוי פירט זיך כלל ישראל, די אייבערשטער האט געלאזט די גוים אין ארץ ישראל, און די אידן לערנען זיך פון די גוים, און מען דינט עבודה זרות, און ווען די אידן דינען עבודה זרות ברענגט די אייבערשטער אנדערע גוים זאל זיי punish ן, און די אידן טוען תשובה, און די אייבערשטער שיקט זיי איינער זאל זיי העלפן, און ס'ווערט בעסער. די גאנצע, דאס איז א גאנצע פרק אין נביא. יעצט וואס איך מיין צו זאגן איז אזוי, איך האב אנגעהויבן זאגן, ס'איז דא נביאים ראשונים און נביאים אחרונים. נביאים אחרונים איז די נביאים וואס זאגן אונז מוסר, ישעיה, ירמי', יחזקאל, אלע נביאים פון תרי עשר, וואס דאס איז נישט קיין מעשה, ס'קומט אריין א מעשה דא דארט, און אויך ס'איז דא די general framework פון די מעשה וואס דארט איז די נבואה געזאגט געווארן, אבער ס'איז נישט קיין מעשה, ס'איז נביאות, ס'איז דרשות אין נבואה, ס'איז מוסר, דאס איז נביאים אחרונים. so נביאים אחרונים איז דא דרשות, נביאים ראשונים איז כמעט נישטא קיין דרשות, ס'קומט נישט אריין, איך האלט מיר פארציילן א מעשה, ס'קומט נישט אריין קיין דרשה יעצט, אבער דא איז אזא harsh reality אז כלל ישראל, ס'איז דא דא, די נביא זאגט, פארוואס ווי אזוי קען געשען אזא זאך? ווי אזוי און פארוואס איז געשען אז eighty five percent פון כלל ישראל איז פארלוירן געווארן never to be seen again על כל פנים פאר די foreseeable future יא פאר די נעקסטע 3000 יאר גייט זיי קיינמאל קיינער נישט זען נאכאמאל? פארוואס? וויאזוי קען זיין אזא זאך? איז די איז כאילו די narrator דא רעדט אריין whoever האט געשריבן ספר מלכים ער רעדט דא אריין ער איז א נביא ער שרייבט ספר נביאים ס'איז נישט אין כתובים so ס'איז נבואה אבער ס'איז כאילו מ'האקט אריין אין די מעשה, כ'האב דיר יעצט געזאגט אז אז שלמנעסער, אדער ווי זיי האבן געזאגט אפשר שלמנעסער, meaning אפשר איז עס סרגון מכוחו, אבער whoever it is, איז שלמנעסער געקומען און האט גענומען גאנץ כלל ישראל, ישראל, אין גלות, ויהי כי חטאו בני ישראל לה' אלהיהם המעלה אותם מארץ מצרים מתחת יד פרעה מלך מצרים, ויראו אליהם אחרים. so מ'גייט all the way back צו יציאת מצרים. און מ'זאגט אזוי, די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, פארוואס? ווייל. תעבדון את האלקים על ההר הזה, די אייבערשטער האט ארויסגענומען די אידן מצרים צו מאכן א ברית מיט די אידן, און ער האט זיי געגעבן ארץ ישראל און אלעס, אויף דעם זאגט ער אזוי, meaning ס'הייבט זיך אן מיט דעם אז כלל ישראל איז בעצם משועבד צו די אייבערשטער מצד גאולת מצרים, אונז זעמיר געווען עבדים, און אונז זעמיר געווארן independent ווייל די אייבערשטער האט אונז געמאכט independent, אונז זעמיר געווארן נישט עבדים, אונז זעמיר געווארן בני חורין, אונז זעמיר געווארן כאילו אין טשארדזש פון אונזער אייגענע destiny און אונזער אייגענע fate, די רעכט דערפאר איז געקומען וועגן די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען אונז זאל מיר זיין עבדי השם, right? דאס איז בעצם די idea דא. אבער ויראו אלהים אחרים, כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה וילכו בחוקות הגוים אשר הוריש השם את בני ישראל, ומלכי ישראל אשר עשו. meaning אז כלל ישראל איז געגאנגען בחוקות הגוי, און unfortunately בחוקות ישראל וואס איז חוקות הגוי. meaning, וואס שטייט דא? וילכו בחוקות, ע בחוקות הגוים אשר הוריש השם את בני ישראל, און בחוקות מלכי ישראל אשר עשו, וואס זיי זענען געווען פונקט אזוי ווי די גוים, אזוי ווי ירבעם און אחאב, און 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 די וואס זענען די וואס זענען נאכגעגאנגען אזוי. ויחפו בני ישראל, און בני ישראל האבן כאילו אנגעטון, מלבש געווען, ויחפו איז א שווערע ווארט, כאילו זיי האבן ארויפגעלייגט אדער זיי האבן באהאלטן בני ישראל דברים אשר לא כן אל ה' אלהיהם, דאס מיינט אז so רש"י זאגט אז זיי האבן fabricated, כאילו אדער זיי האבן מל, basically זיי האבן perceived די אייבערשטער מיט א קרומקייט, זיי האבן צו דינען די אייבערשטער אויף א wrong אופן, און די אנדערע ראשונים זאגן אז ס'מיינט אז פארקערט, ויחפו בני ישראל, ויחפו מיינט זיי האבן צוגעדעקט, כאילו זיי האבן זיך געזען צוגעדעקט פון די השגחה פון די אייבערשטער, דאס מיינט אז זייער גאנצע perception פון די אייבערשטער איז געווען אין א ענין פון ויחפו, דאס מיינט אז די אייבערשטער קען זיי נישט זען, כאילו זיי זענען צוגעדעקט מיט עפעס, אדער די אייבערשטער'ס אויגן זענען צוגעדעקט, און דאס מיינט אז די אייבערשטער קען זיי נישט זען, נישטא קיין השגחה, עזב השם את הארץ, נישטא קיין נישטא קיין השגחה. און וואס האבן זיי געטון? ויבנו להם במות בכל עריהם ממגדל נוצרים עד עיר מבצר, איבעראל האבן זיי געבויט יעדע קליינע הויז, יעדע פיצי א מגדל נוצרים איז א איז א איז א איז א watch tower, איינער וואס ארבעט אין א אין א פעלד איז דא א watch tower, יעדע מגדל נוצרים האט געהאט א געטשקע, basically יעדע ליידיגע פלאץ יעדע porch האט געהאט א געטשקע. עד עיר מבצר, meaning פון די קליינע flimsy מגדל נוצרים ביז די גרויסע פעסטע עיר מבצר, איבעראל איז געווען במות, ויציבו להם מצבות, ואשרים, על כל גבעה גבוה ותחת כל עץ רענן, די קול קול, די הערסט די קול? ס'איז איבעראל, ס'איז ממגדל נוצרים עד עיר מבצר, און כל גבעה, meaning ס'איז פול מיט עבודה זרות, און by the way, די אברבנאל דא אויפן פלאץ, גייט אדורך 10 מיני עבודה זרות וואס איז דא, און ער זאגט אז מען זעט אין דורכאויס תנך איז דא 10 אנדערע concepts פון עבודה זרה. ס'איז דא עבודה זרה ווי איינער דינט א מלאך, ס'איז דא עבודה זרה ווי איינער דינט א געטשקע, א power, איינער דינט א מענטש, א זיך, איינער וואס גייט אין מלחמה און ער ווערט full of himself און הייבט זיך אן דינען. ער גייט אדורך א list פון 10 מיני עבודה זרות, און ער זאגט אין די פרק רעדט די נביא אויס ווי כלל ישראל האט געדינט יעדע מין עבודה זרה. זיי האבן געדינט מלאכים, זיי האבן געדינט מענטשן, זיי האבן געדינט געטשקעס, זיי האבן געדינט ביימער, זיי האבן געדינט אלעס. ווייל די פסוק וויל דיך זאגן ווי שטארק כלל ישראל איז געווארן assimilated, integrated, און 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 basically זיי האבן מפר געווען די ברית מיט די אייבערשטער אויף יעדע possible אופן וואס זיי האבן נאר געקענט, כל גבעה גבוה כל עץ רענן, איז יא, ויקטרו שם בכל במות כגוים אשר הגיד השם מפניהם. און דאס איז די נקודה, די די כנעני, כמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ מצרים, זאגט דארט פשוט אין פרשת אחרי, זאל מען נישט טון, ווייל דאס איז די איינציגסטע, פארוואס, פארוואס, און אויב יא, און ולא תקיא אתכם הארץ כאשר קאה הגוי, ווייל פארוואס איז די גוי פארדעם, פארוואס איז די כנעני ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל, ווייל, ווייל, ווייל ער, ווייל ער טויג נישט, יא, meaning ווייל, ווייל די כנעני און, און, און די, און, און די אמורי, זיי, זיי זענען מושחתים, און ארץ ישראל וואס איז די, האט די אייבערשטער השגחה נישט סובל דאס, יא וועגן דעם איז דור הרביעי ישיב עינו כדי יבוא מורי עדינו, basically מען די פסוק איז זייער שטארק מדגיש סיי אין ביי די ברית בין הבתרים און סיי אין ספר דברים אז א זייער א וויכטיגע לא בצדקתכם, meaning אז א גרויסע חלק פון די סיבה פארוואס די אייבערשטער טרייבט ארויס אידן ארץ ישראל איז פשוט ווייל די אייבערשטער קען נישט סובל זיין די גוים, די גוים זענען אזוי מיאוס און אזוי שלעכט און אזוי corrupt און אזוי עובדי עבודה זרה אז די אייבערשטער קען נישט סובל זיין די corruption און וועגן דעם אין א certain sense primarily אפילו איז איז די אייבערשטער האט א ענין פטור צו ווערן פון די כנעני און די אמורי. די פראבלעם איז אז די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל איך ברענג דיך דא אריין אין ארץ ישראל און איך ריק ארויס די אמורי וואס איז א געמיינע מיאוסע אמורי און דו קומסט און טוסט די זעלבע זאך. איז ס'נישט נאר א betrayal, ס'איז ס'איז לא איך האב דיך געווארנט פארדעם הונדערט מאל, לא תקיא הארץ הזאת כאשר כאה הגוים מלפניכם. נו וואס און ויקטרו בכל במות כגוים אשר הגיד השם מפניהם, ויעשו דברים רעים לחת את השם, ויעבדו הגלילים. אשר אמר ה' להם לא תעשו את הדבר הזה, איז עס מדגיש, so גראדע לויט די אברבנאל איז זייער שיין, וועסט אריינקוקן, עס זאגט אז יעדע מאל ס'שטייט א ווארט מיינט עס א אנדערע מין געטשקע, אבער ס'זעט אויך אויס אז דער נביא רעדט דא צו מענטשן וואס וואס זענען פארווייטאגט, meaning איך איך ליין די מעשה און I'm sorry, איך פארשטיי די אידן דינען עבודה זרה, איך הער, אבער ס'איז דא א proportionate response, אוועק רייסן 85 פראצענט פון כלל ישראל איז לאו דווקא א proportionate response. יא מיין איך אזוי טראכט איך. ווען איך זיץ און איך הער די מעשה איז ווער איך זייער uncomfortable און די נביא זאגט דו פארשטייסט נישט וואס דא גייט פאר, כלל ישראל אלץ א collective האט מפר געווען די ברית מיט די אייבערשטער, finish געענדיגט. זיי ווילן נישט די ברית, דו ווילסט נישט די ברית גיי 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 צו אלע רוחות וואס קען איך טון? און איך האב געהאט אזויפיל patience, דאס זאגט ער דא. זיי ויעבדו עגלים אשר אמר להם לא תעשו, ווען די אייבערשטער האט געזאגט נאכאמאל און נאכאמאל, און ויעד, און דו מיינסט איך האב נישט געווארנט? ניין, ויד השם בישראל וביהודה ביד כל נביאי כל חוזה לאמור, יעדע נביא, יעדע חוזה, יעדע מענטש וואס איז ראוי צו נבואה האט די אייבערשטער מנבא געווען לאמור, שובו מדרכיכם הרעים, ושמרו מצותי חוקותי, ככל התורה אשר ציוויתי את אבותיכם, ואשר שלחתי אתכם ביד עבדי הנביאים. איז די אייבערשטער זאגט איך האב געשיקט, איך האב געבעטן איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, איך האב ענק געשיקט פון אלע זייטן. און נאך, נישט נאר איך האב ענק געזאגט שמרו מצותי, נאר נאכדעם וואס ענק האבן געזינדיגט האב איך געזאגט ווידער שובו מדרכיכם, טוטס תשובה אפילו דו האסט געזינדיגט, ס'איז נישט צו שפעט, האסט געזינדיגט טו תשובה, האסט געדינט עבודה זרה, האסט געדינט עבודה זרה קענסט נאך אלץ תשובה טון, אלע עבירות וואס איז געשטאנען ביז יעצט אין די פסוק קענסט ווייטער תשובה טון אויף יעדע זאך וואס דו האסט געטון, אבער ולא שמעו, ויקשו את ערפם כערף אבותם אשר לא האמינו בה' אלהיהם, וימאסו את חוקיו. ואת בריתו אשר כרת את אבותם, ואת עדותו אשר העיד בם, וילכו אחרי הבל ויהבלו. so זיי מואס געווען אין די תורה און אין די ברית וואס זיי האבן געהאט וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט כלל ישראל. וילכו אחרי הבל, זענען נאכגעגאנגען די הבל, ויהבלו, ירמי' נוצט די זעלבע לשון אויך. זיי זענען געווארן הבל, ס'איז א מורא'דיגע לשון. זיי זענען געגאנגען נאך הבל און זיי זענען געווארן הבל. יא, meaning ס'איז דא, ס'איז דא אמאל וואס א מענטש זינדיגט. פיין, א מענטש זינדיגט, ס'איז complicated, meaning מענטשן זענען complicated beings. ס'איז דא מענטשן וואס טוען גוטע זאכן און שלעכטע זאכן, ס'איז נישט קיין סתירה. right? ווייל יעדער מענטש, אבער נאכדעם איז דא איינער וואס וילך אחר הבל ויהבלו, ער איז געווארן א שטיק הבל, ער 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 ווערט די, דאס איז זיין מציאות. כלל ישראל איז נישט געווען פשט אז כלל ישראל איז נאך געווען כלל ישראל און זיי האבן זיך געמוטשעט מיט עבודה זרה, זיי האבן זיך געמוטשעט מיט שמירת שבת, מיט מלווה זיין בריבית, יא, דאס איז געווען at a certain point, און דעמאלטס האט די אייבערשטער געבעטן זאלן תשובה טון, און די אייבערשטער האט געבעטן דאס, אבער עס איז געקומען א point ווי כלל ישראל איז געווארן א שטיק הבל, זענען געווארן walking הבל'ס, א גאנצע פאלק וואס זענען געווארן, וואס זענען געווען א שטיק הבל. ואחרי הגוים אשר סביבותם אשר ציוה השם לבלתי עשות כהם, אזוי זענען זיי געווארן. ויעזבו את כל מצוות השם אלהיהם ויעשו להם מסכה שני עגלים. זיי האבן זיך געמאכט עגלים. ויעשו אשרה, דאס איז עכט עבודה זרה. יא, אונז האבן שוין געזען אז די עגלים איז נישט ממש עבודה זרה. די, יא, דאס איז די עגלים פון ירבעם. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ניין ניין ניין, ער געבט דא א description וואס איז געשען די לעצטע 200 יאר. נישט נאר 200 יאר, די אמת איז ער גייט צוריק ביז די תקופה פון יהושע בן נון, איז דא די פראבלעם, נישט די יהושע בן נון פון די שופטים. ויעשו אשרה וישתחוו לכל צבא השמים ויעבדו את הבעל. ויעבירו את בניהם ואת בנותיהם באש, ויקסמו קסמים, וינחשו, ויתמכרו לעשות הרע בעיני השם להכעיסו. so אונז גראדע האבן מיר געזען, איך מיין כמעט אלע די דוגמאות אין די לעצטע פאר טעג, מען האט געזען די עגלים, וואס די עגלים איז ווייסט מען אז ס'איז געווען די עגלים דארט, ביז הושע בן אלה על כל פנים, ויעשו אשרה, אונז ווייסן מיר די אשרה האט זי imported מורא'דיג שטארק, איזבל, אבער אפילו פאר איזבל, מען לערנט ספר שופטים, איז גדעון'ס טאטע האט שוין א אשרה אין זיין backyard, האט א מזבח פאר די בעל, און האט א אשרה, so דו רעדסט דא וועי, מען קען נישט blame ען אחאב און איזבל אויף דעם, כלל ישראל פאר די תקופה שמואל הנביא האט געדינט עבודה זרה. פון תקופת שמואל ביז אחאב טאקע נישט. אבער אין די תקופת השופטים, meaning פון נאך יהושע בן נון ביז די תקופה פון שמואל האט כלל ישראל געדינט עבודה זרה אויף א געפערליכע אופן. על כל פנים, און אונז האבן מיר געזען די מעביר זיין בנו וביתו באש האבן מיר געזען אז אחז האט מעביר געווען בנו באש, און אין ספר ירמי' איז מבואר אז אסאך אידן האבן עס געטון אין די תופת אין גיא בן הינום. און על כל פנים, ויקסמו קסמים וינחשו, דאס ווייסט מען אויך, יא מען זעט שאול המלך האט געהארגעט, ווען מען רעדט דארט פון די אשת בעלת אוב, שאול המלך האט געהארגעט אלע כישוף מאכערס, meaning ס'איז, מען זעט ס'איז געווען א flourishing ביזנעס, at a certain point at least, וינחשו ויתמכרו לעשות הרע בעיני השם להכעיסו. און זיי זענען געווען כאילו addicted און אינגאנצן פארקאכט. אין די רע וואס זיי האבן געטון בעיני השם. נו, און וואס איז געשען? זאגט דיך דער נביא דא, ויתאנף השם מאוד בישראל, די אייבערשטער איז זייער upset, ויסירם, און די אמת איז, ס'איז קרישמע, והיה אם שמוע תשמעו מצותי, ושמרו לכם בן יפתח זיידע, וחרב השם ושמעם ועבדתם מהרה, finished, דאס איז געשען, ויתאנף השם מאוד בישראל ויסירם על פניו ולא נשאר רק שבט יהודה לבדו. אבער מיין נישט, גם יהודה לא שמר את מצות השם אלהיהם, וילכו בחוקות ישראל אשר עשו, אזוי ווי אונז האבן געזען ביי אחז, אונז האבן געזען ביי פארשידענע אנדערע קעניגן וואס זענען געווען פון בית אחאב. וימס השם בכל זרע ישראל, און דער אייבערשטער בעצם איז געווען פארטיג מיט גאנץ כלל ישראל, ויענם ויתנם ביד שושים אשר השליכו מפניו. okay, לאמיר ענדיגן, און נאכדעם נעקסטע וואך גייען מיר נאכאמאל examine ען די גאנצע דרשה זען וואס מען קען דא ווייטער זען. כי קרע ישראל מעל בית דוד, וימליכו את ירבעם בן נבט. וידח ירבעם את ישראל מאחרי ה', והחטיאם חטאה גדולה. וילכו בני ישראל בכל חטאת ירבעם אשר עשה, לא סרו ממנו, עד אשר הסיר ה' את ישראל מעל פניו כאשר דיבר ביד כל עבדיו הנביאים, ויסר מאדמת אשור עד היום הזה. ממש א פחד נורא. so דאס איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע דרשה, מ'האט דאס, מ'האט דאס קיינמאל נישט, דאס וואס איך זאג. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך אז דער וואס שרייבט די ספר chime ט אריין און ער גיבט זיין two cents. יא, ס'איז נביאה, אבער ער ער מישט זיך אריין אין די מעשה. און ער געט דיך די broad, זייער broad picture. ווער נישט emotionally entangled יעצט. ווער נישט, ס'איז נישט דא דא קיין עוולה, פארקערט, די אייבערשטער געהאט אזויפיל patience. די אייבערשטער האט זיך געבעטן מען זאל תשובה טון, איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. ס'איז דא א גבול. כלל ישראל האט מפר געווען די ברית. און finished. און by the way, יהודה האט אויך מפר געווען די ברית. so איך וויל נעקסטע מאל אנהייבן פון at least גם יהודה. אבער. מען גייט דארפן צוריק קומען, אבער דאס איז די מעשה, finish, מען דארף זאגן א הספד אויף עשרת השבטים. יעצט, ירבעם בן נבט, דאס אז כלל ישראל איז געווען צוטיילט אין אזא אופן, גייט צוריק שוין צו רחל און לאה. ס'גייט all the way back. דאס אז כלל ישראל בעצם בעצם יעקב אבינו האט צוויי בכורים איז א איז א פראבלעם וואס איז געווען פון די ערשטע מינוט. יוסף און יהודה were destined צו האבן א פראבלעם, און ס'איז אייביג געווען. ס'איז אייביג געווען חוץ פון אפאר יאר אין די צייטן פון שאול, דוד און שלמה, און אין די צייטן פון שלמה איז שוין געווען problems מיט ירבעם, אין די צייטן פון דוד איז שוין געווען problems מיט שאול, so ס'איז עכט קיינמאל נישט געווען א תקופה וואו ס'איז נישט געווען קיין עכטע עכטע פראבלעם, וואו ס'איז נישט געווען קיין undercurrent פון די struggle פון יהודה מיט ישראל. Unfortunately איז איז ישראל, יוסף איז פארלוירן געווארן, און און מיט דעם בעצם אלע די potential וואס יוסף האט געהאט צו טון פאר כלל ישראל, אונז ווייסט מען אז ירבעם בן נבט, די אייבערשטער געהאט אסאך faith אין ירבעם בן נבט, די אייבערשטער האט גע choose ט ירבעם בן נבט אלס א מענטש וואס וואלט געקענט ברענגען כלל ישראל צו א גוטע פלאץ, אבער למעשה איז איז אלעס געגאנגען אין די wrong direction, so okay, so אונז גייען מיר דארפן נעקסטע מאל אביסל מער מעיין זיין דא אין די אין די לאנגע זייער שיינע דרשה, זייער sad און painful דרשה, פון ווי כאילו די אייבערשטער איז אונז מסביר, מ'קען אפילו כמעט זאגן פארענטפערט זיך, פאר פארן שיקן די עשרת השבטים אין גלות, צו נהר גוזן, חלח חבור, און עד היום הזה, עד היום הזה, קען זיין עד בכלל, ווער ווייסט, אבער יא, so we'll pick it up from here next time. וואס איז די פראבלעם? הא? סאו דאס איז.